Suma nyujuk usapan Ida. Langgah-langgahina yén beli kapininggalan. Yén beli kemu kenu. Taler kadi titiang, ampura banget gumanti. Mawinan wénten minakadi atur pamungun belin titiang I Punyatunggal. Minangka manah antuk titiang. Rumasa kadi pranudata Cokor I Déwa. Mangda prasida titiang kasarengin antuk belin titiang. Wénten riki jagi ngiring bebaosan ngliklik Cokor I Déwa kamanah sampun antuk titiang. Minabda wénten bebuat sané patut picayang Cokor I Déwa titiang. Durusang. Punika sayuwakti pisan Ratu Ki Agung. Sakadi atur puniki pangabih duénipun I Paman Agung. Ping kalih puniki Paman Agung. Napi sané mawinan Paman Agung? Wénten kadi mangkin beli ngiring Paman Agung. Menawi wénten ucapan pacang dosan beli, durus pang beli ngundang Paman Agung jaga. Man, Paman Agung kita masih Paman Agung. Iya, iya. Saja wah salah tuh. Masih apa deh karena laki bukan gelah karena jatuh nak kita nak ke Paman Agung. Abesik tetujung gelah nang di madan sate. Dasar ané anggon gelah bangun sate. Abesik panguruh ring. Bakti ring déwa, tan manuping pitra puja. Adi pamangga ring sang dasar ring sajeroning nangun jagat ayu déwa. Kamatan sila. Ih, kenapa? Kamanah antuk titiang. Wénten kadi rungguh pawecanan Cokor I Déwa, dados éling yén titiang. Kadi raja déwata ning Dua. Wénten kadi linggih Cokor I Déwa nyajan ring jagat Bali. Oh iya, wantah panglingsir marauh saking Jawi. Ida pragayang Brahmana mawinan sida mijil ring linggih Cokor I Déwa. Tan surut-surut Cokor I Déwa ngelar sané kabaos pamargin yasa kerti yasa. Bina besik piteken gelah sing diadewé, pang sida yan paman nyobiahang ring suang-suang désa. Dané jero désa patut ningkat di madan catur pariksa. Sama dana béda dana, né anggon dasar duit dapat pang sida langgeng. Jagat gelah tongkas di jagat suci Pura Jaba. Adi adi Sakadi baos beli kadi wau. Punika wantah madaging susah. Beli sangat kalintang di petak. Beli sampun lintang, lintang ke titi sila kramaning dados sang, sampun beli bau. Yén kadi nika, wantah asapunika kemawon sami atur titiang, pamekasan mangkin, asapunapi malih kayun beli. Adi, dong dia kadi asem. peteng kuningan Ida Dalem. Hah? Mangkana yéning dados beneh titiang ngwali mangda jagat sané kéto, titiang nunas kanti ring anggan Palungguh Cokor Déwa kala. Nah, Paman Ki Bulésa yakin, yén kéto nah, nak suba kersa ban gelap. Lalu Paman sing uling jok. Selak segala. Nah, Paman sing Jani wénten di jero bendésa, saking jagat. Jani nunas prakanti majeng ring linggih Cokor Déwa punika. Riantukan panjak saking wantah. Sawiréh yén pinehang ada silih prapti dapur, abesik I Ngurah Nati, dadua I Ngurah. Wala yén pinehang gelah yang yén dilantik moga nak suba né madan maraga niki. Dadua né madan natu maraga. Ni jati boga né jani lakar utus lah. Nanging kawisésan Dalem Musi. Mangkin mirip. Pamitang lugra titiang. Kadi pawecanan Cokor Déwa wantah. Wantah. Dados purun titiang aturang titiang rembug ring inggih Cokor. Wénten kadi ipun I Ngurah Jelantik, kadi pianak titiang manungsa ring Bas wau nyanipun kalaran sané kabaos mawidi widana, yén ring jabang wau kabaos nayung sané kabaos. Ila-ila daan napi malih ring selat sagama jagi Cokor Déwa mutus minakadi pianak kabaos Cokor. Durung langkung ring auku nglarang pawidi widana dados mapamit yén titiang anu nénten sangkaning pianak titiang mawinan katilekep wénten titiang. Iya. Pujiang kéto aku kurang matur ring ida anak aku. Kéto, pan pianak Ngurah ya, Ngurah Jelantik. Aturan kai, lewat merasa cinta ke. Kai nyeret Sunawan. Yén anak kesana laki rabi, yén suba, kawéntenan, kawidi-widanan, apa buin, ngepuput dening Sang Prabu iku. Sinah suku madan lut leduk. Waluya kadi gegelaran Sang Rahwana. Kéngkén tu baru. Bang suba pianake nyalane madan Puri Widana. Ya wala. Manut ring pamargin agama. Yén sing kadi undangan petang sasih kabaos leduk pamane. Ni mara auku pianak nglarang ni madan Puri Widana. Ngurangin barang. Kamu kan pejabat besar. Eh, murah jangan senawang. Ada di murah di barang. Raganya cuma gitu kan nanti. Kamu ngakutin bukan ini tuh di dalam. Ini kemarin puniki jagi panjang Cokor Déwa. Riantukan Cokor Déwa pinaka dadong jagat. Kemanah antuk titiang sang waluya kadi Widi Sekala. Sané masa masih jagat. Cokor Déwa sané patut utang wican. Napa mantra? Kéto masih paman aku. Sing sadang jani paman bakal merebah aja. Pamekas aja jani. Ageng-geng pemutus undangan itu boleh. Tapi masih paman. Ayo ya. Pamekas aja mangkin. Beli sampun sané mateng ini. Gumanti sampun virus, gumanti sané pacang ngemurikan gejagan kusut. Mangkin beli sampun bukan bicara aja. Nah, ini jadi. Yén paman lantas merebah ini, sing lakar merebahang daya. Cepat kumpus kayu gelah. Pinaka gedung jagat di anak suci. Utus sing dalem. Niatang di dalem nusa kudu ke jagat. Jadi paman utus gelah. Kalau hal ini gelah, gelah dipaksa. Jadi sampun ganteng dan dados kayu pangiang yang Ayo pelungguh Cokor Déwa nitah ibu, ibu lah jalan. Ring galah kadi mangkin dados pramangkin Palungguh Ratu. Nitah padéwékan titiang gumanti pacang undang wénten nepuan sané gumanti pacang. Ketiga déwékan. Di dukungan ini jani, rasa anak. Elang. Seiring jani murah akan. Nandingang kawisésan yui di dalem. Apa tak seperti ini? Wah, murah di lakar atas. Rasané yui dalem. Sebelum kadi jam Boya ja sangkaning manah titiang langgah-langgah nangkles kuat tidak. Yén ika manah kantun makéh paudanda tanda madri sang sané kriya sané kalintang mautama sané wikan ring sajeroning payudan ring sajeroning angan. Yén ika manah antuk kejang Ah, yén atur murahé nak anggo tepungé makeber mriki. Kaluwihan ring papan aku, kaluwihan ring papan aku. Yén padi aku kawan aku mengejak. Nah, yén apik. Boleh ditebak jadi. Ini murah semuanya. Ini sendiri. Né pinaka pajenengan jagat suci. Lima pesengan keris kanti kanti. Né wenang tunduk murah. Sayaga murah lakar mati. Nah, yén kéto rasa kayu bangké. Ya, artinya, Gumanti pacang nganggé titiang pinaka mokta ketekan punika, mangda prasida antah pamargin titiangé, mangda titiang gumanti pacang ngayah-ngayah sarana piranti pinaka titiang kelar, pacang nganggé titiang nuntasin sarana sekar. Ah, Paman Agung itu masih Paman, jadi putuslah diri ini pula. Lah, kuala di belakang jadi dia orang kerap abdi, nah. Sing awanan mu kéto. Apa atur beliné? Arsang idup di anaké agung di belengan janiné. Murah. Dia pasangan parisasa. Apan ida anaké agung. Sang murdaning jagat, undang-undang, antikin, pantes, lakar masukin, busuk. Yén kéto raos beli. Kandina cara beli ngentungang padukan kas matali. Kalih guna angsel. Bilih-bilih kadi rasa ngenén angsel padukan. Jawab dulu. Apan beli pinaka ring Kriana Patih Agung. Kadi rasa tiang di betén tongos beli. Liu beli kadi kadi ngelah minang. Ya walau inget dah. Masih perlu dadi ring Kriana Patih. Jeneng ngendengan kadi rasa, ya walau minang beli sekarang. Apan memedang kadi rasa bibih beli di tiang karena dosa kalah. Nah, kan sini orang bunyi. Wah. Nyak isi ampun pasukan déwéké. Murin Nyai Ngurah Jelantik, utus tumut ke jagat Nusa. Bakal mabudi di dalem Nusa. Paling lah. Sinah di dalem. Lakar tidur. sapunika. Langgah-langgahina yén beli kapininggalan. Yén beli kemu kenu sapunika, lakar bagus ing Praratu ingkang prajna, adina sanget tresnain beli. Sinah beli lakar mapalasang kapininggalan. Beli Ngurah. Yén yukti beli tresnain amat titiang. Icén-icén titiang nyarengin beli rongga. Tapi benar titiang. Yén ayu lakar bareng ya, aduh, mesiangan di kanan. Ayo, bolah, beli sing sida nyambung. Mana mungkin terjadi di anggan. Iya, dia sudah jangan masih pada. Bisa, bisa, jangan. Ayo, pengidap beli marep aku dengan. Sudah keras titiang pesan pemargin beliné. Keras titiang ayuné, lakar pekelang beli. Kemu ke jagat Nusa Penida. Kadi rasa budal tanpa pamit, lakin Bu Haji, itu di peparungan yang apa lagi untuk pawacana di anak aku. Pang prasida nyalurah ngaturang ayah pinaka piranti, pinaka angin, kuangin ritatkala jati nunas dina kanti linggih Ida Dalem. Kéwala inget yén aji kapining pajalan kuning sing murah dong. Tugas aji murah. Kutus kemu ka Jawa nyén geni. Ulian kadi rasa berat yén aji ni déwa. Kadi rasa ninggal mila kadi istri. Kantun ngobot nyén geni. Tan suka bakal mungkep. Awanan rumasa banding pepati. Ngantos cening nyén sida. Déwakas mijil mai ka jagat. Sida nyén cening mabekel adat, ning adan Ngurah Jelantik Loka. Ulian mabekel. Kéwala kéné nyén cening. Gegelaran i manusa sing ada lén. Ida makutus ka jagat nusa sing ada lén nyén cening. Cening melanin jagat Bali. Apan Ida matosang ksatria, dija nyentuh mas lima, yadiastun mati jadi déwa di Wédan. Sinah swarga bakal manggih Déwa. Ida nirgawe jadi déwa, terahan ksatria, sing mati bakal mesiat, sing mati bakal nglarang payunan. Ri pangandikan mangkin, rumasa nyén terjadi. Napi sané sampun prasida kapangandikan olih Yati. Piteket-piteket pawarah-warah, titiang sané rumaga, darmaning satria mahutama. Titiang gumanti pacang nuwun satinut ring linggih Ida Anaké Agung, satinut taler ring pawecanan aji. Kéwala pamidih aji abesik nyén. Da pesan nyén Déwa nuutin sang ksatria, ia jani paminggir. Ritatkala kutus ka jagat nusa, nyapa kadi aku, ban marasa ada bala mirip prajurit kang ngiring dadi. Awinan pejah nyén cicok. Yén I Déwa nglarang madan Darma Yuda sing ada lén ceki. Majalan ka nusa. Prasida taler gumanti makudin prarayu malarapan santane. Itu masih cening ayah kami. Yadiastun rumasa nyen kekeneh banane. Mara nyen I Dewa nyalaran di madan tresna asih kapining Lurah. Kéwala gegelaran sang alaki rabi sing ada lén. Yén suba beli I Dewa pejah nyiremang kayun sangkaning cening masakti jadi. Aduh.